Muaj peb yam yom uas kuv xav los qhia rau cov kwv thiab cov tij laug los yog cov muam sawv daws uas nej npaj siab yuav tuaj hauj lwm nyob sab kuv li qab teb no yom. Qhov no kuj tsis yog hais tias yuav los qhia thwm tias kuv yog tus neeg paub paub yom, tab sis mas los xes los yog los nthuav qhia kev paub rau sawv daws xwb yom. Es yog qhov twg ho muaj txiaj ntsig sawv daws no los sawv daws ho khaws yom, yog tias tsis muaj txiaj ntsig no los muab pov tseg mus na yom. Yam thib ib uas koj yuav tsum tau npaj siab thaum koj tuaj hauj lwm tshiab sab kuv li qab teb no yom, yog koj yuav tsum tau siv cov lus xub phaj yom. Vim thaum peb tuaj hauj lwm tshiab yom, yuav muaj cov neeg uas lawv qhia hauj lwm rau peb yom, cov ntawd kuj yog cov luj aib los yog cov neeg laus uas muaj hnub nyoog tshaj peb lawm yom. Yog neeg txawv teb chaws no ces kuj tej zaum lawv tsis thwm thiab yom, tab sis yog cov ncaj rau neeg Kaus Lim no ces nej yuav tsum tau siv cov lus xub phaj. Thaum nej teb los nej noog lawv nej yuav tsum tau siv cov lus xub phaj yom. Qhov no tej zaum kuv ntseeg tias cov kawm phas xas Kaus Lim nej yeej paub lawm yom. Yam thib ob yog nej yuav tsum tau hais nyob zoo rau lawv thaum sawv ntxov los yog tsaus ntuj uas nej pom lawv nyob ntawd, uas nej lawv hauj lwm lawv nej tuaj hauj lwm yom. Nej yuav tsum tau hais nyob zoo rau lawv yom, vim neeg Kaus Lim lawv yog ib haiv neeg uas thwm mas laj nyaj heev yom. Lawv tau ib tib phoo los ntawm lav thib khoom cwb uas nyob rau Suav teb yom, yog li ntawd lawv muaj txoj kev cai uas nav thwm npas phab npus lus thiab lawv yog ib co uas neeg kab tas nyus rau cov phub a bub xom heev yom. Yog li ntawd nej txhua txhua zaus thaum nej tuaj hauj lwm yav sawv ntxov los nej lawv hauj lwm tsaus ntuj nej yuav tsum tau hais qhoj lawm nyob zoo los yog tias uas thaum nej lawv hauj lwm yom, nej yuav tsum tau qhoj rau lawv tias nej mus tsev lawm no xav yom. Yam thib peb yom, thaum nej tuaj hauj lwm tshiab yom, nej yuav tsum tau npaj ib phau ntawv yom. Nej yuav tsum tau npaj ib phau ntawv los yog nej npaj lub xov tooj yom. Uas tej qhov chaw yog lawv tsis pub nej nqa xov tooj mus hauv los nej npaj ib phau ntawv thiab ib tug xom cia rau nrog nraim nej. Thaum twg lawv qhia hauj lwm rau nej yam twg nej tsis paub los no ces nej tau muab sau cia yom. Nej tau muab sau cia, es thaum nej rov qab los tsev los nej rov qab mus ua hauj lwm qhov ntawd nej thiaj paub tias yam no yog ua li no ua li no thiab yam no lub npe hu li no. Thaum lawv hais kom nej muab nqa yam khoom tod los nej thiaj nco tau tias yam no yog yam khoom ntawd no yom. Yog li ntawd, qhov no nws yog ib qho uas kev nthuav kev paub ntawm kuv rau sawv daws cov noob thiab cov tij laug los cov muam sawv daws nej npaj tuaj hauj lwm tshiab sab Kaus Lim no yom. Ces qhov no kuv vam thiab cia siab tias tej zaum kuj yuav yog ib qho pab tau rau nej thiab yom. Yog tias leej twg muaj kev xav paub dab tsi nyob rau sab Kaus Lim qab teb no los nug rau kuv tau yom, kuv mam li tshawb nrhiav qhia rau peb sawv daws na yom.